Barimi bekemergie chaya season ya 10 nigo baborigwe n'abadirector babo kubwatesia abarayi board ekora factory ya Sang'anyi erigo semeroberio yekemergie chaye nagendere na gwikirana buyabune bwenderete aya nigo bayakwanire ime ya mashini ye chaye ya Sang'anyi chinga kibarenge asomuroberio obo bogosanga n'abanyakomiti kurwa chitundu bari ao chezone ye 10 erigo semani buna bagokora oboremi nabo igo chinchira bagukinia rigesari chaye Vincent Monda namange amatuka bongoiga niga kemerike chaye kyarorekana gutwara libera linyinge ligetanaine igento boigo kyaretu kwe murunganio konene abande bagoteba kemerike nigo keroche gusira kolinde asesoni ya namba 10 niga baraya bababo bagoteba sechiro ali Mombasa nigo bagendete gokoria buya umwaka oyo nonya babwate ebitange binge intutogo kwano zone 10 yarkonye twarenge esaria pero intutogo kwano sana ase market yani ekerongo kwana yonga ki ekina kikibesa quality Mombasa egendo bakora quality bakwana kibese kinyinge kibese ikina ikigo cyarai asomoremi abarayi abanigo bagoteba mbarene ganga yo kurwanire ego senkegenda ya abwase babo mwale gwanja tobaba to abantu mbale mutu wake kubagwa se minjire banyorire abantu bali babegete kyanga kindabu bali tokoroka management bali professionals ingaki in fact in the world basikire abali mbito basanganye abantu twanje tubolimo ntitera nkungaine yote abamade mukwanira mangana maya yani bulimo bwanza bebondo bwansi ntenyanje tote bya abantu bane yarente factory into distrito we share that ekero moko nyara mangana kurua sa baraibeno karaya tumiango karaya tarira tokore mirimo we are doing well in the market and we support our director baino ingale toroji abalimi bali barorekane ko bogeria chaye kurasa machine niga aba director bagoteba ekenigo keregetange kenene gochiase chi factory abwase bagoteba getambo kerekenigo gekoletera umurimi asarenene echaye ito yatarokire yakire multinational kende kia onkeyo egendo kia okarogyoka nejisiringi kirimwa ya makora una kwaye guga mbali geti no mwana baroseti para mbaga gitutundu bali mbali gokorwanira kende bagocha no muchango na matanga bagocha ono wa family chaye ito kere factory ya Rusiri mwatan 2 million yani no Rusiri mwarege 20 million last year omwasi kirete bono 17 ari 17 kebirigo na arenge 17 anasi kirete 15 ose ko calculate kibeze chiko genda siko kibwena tego cyase mure asetore iyo ni asara kubwa na kikiagara te kabarasi matotare tunyurani gosira tore chinsemo chabarimi gete nigo barira bwangoiga igoro yoko nacho akwelimi gosemus cha content ase chikiro egento boigo abaraya bagoteba negetambukero kyarenge kego kyane cha sara chinyinge ase chi factory correction ekorete ya utani ya 21 igo mo correct odi rose every month, every day, every week. At the end of the year, you go was 5 million kilos. More than the less in the factory. Okachiaka ni robo musara na endo chiaka ni bonus. No akane bonus me. Yes. So njepuna nyankoba eto wikaranza na warivani na batebiyeke tokore. Ntuno otule. Moje morore gap. egati abalimi baria baikirana iga nigo na baru barure birengere byabo na baigo kuboria barayi bane kingo chali bare umurimi buya ande ngeno twabanye neji siringi chiro chibere KDD etigeta kork etamente ase oburimi bwitu mbuya bagendererete lakini egento kere magega obwoyo kuruba begete case kotini ekibono kyaria dirime cyano nanga bono obwoyo twabanyorire mutienyo yosaba twachaka no mwaka sibesa tomentwe ekiagera einere gangene nentu twachore tunenje bnachore tubuna munya komiti ndwanero muremi one masindano Vincent Monda, Ensoko TV.